On jaaraama onon adiiɓe naatude ɗoo ɓen. On jaaraama, on jaaraama, on weltanaama, on weltoraama doole, doole. On weltanaama, on weltoraama doole, doole. Onon adiiɓe naatude ɗoo ɓen, on fof mon. Hiɗon anndi en ɓooyii en waɗaali vidéo. Fayda ko ko woni jonte ɗiɗi, ma yontere on kan, ko hay si no manque haray ko seeɗa. En tout cas, e nder ndu lewru ɗoo, ma lewru e feccere ɗoo, en ɗuuɗaali waɗde vidéo. Ko juɓitoy wonɗen e waɗde. Hiɗon anndi non, si tawi wano ɓe Alla waɗi barke e mun ɗoo, Alaaji Sellu Dalen Jallo, si tawi woni no arde e nokkuure ka on tigi woni, haray wonaa huunde sama kala woni ɗon. Wonaa kadi huunde sama kala wonata ɗon. Haray ɗun ko préparation ka haqqil, préparation moolanaaɗo ka sensibilisation e piiji ɗin ɗi fow majji. Haray ko armi ɗoo ko juste ko weltanagol on onon ndaarayɓe lan ɓe fow ka vidéoji. Mi adoo taw mi weltano Allaahu on, mi weltano yumma an e ben an, mi weltano Allaahu on ko waɗi mi neɗɗo, o addi mi aduna. Mi weltano yumma an e ben an ko ɓe woni sabu haa mi hewti ka aduna ɗoo. Mi weltano on onon jokkuɓe lan jemma e ñalorma, bimbi e kiikiiɗe. Haɓɓitiiɓe Jallo Mamadou Muktar, Jallo Mbappa Jamiu hersataa, hersintaake. Jallo Mamadou Muktar, Jallo Mbappa Jamiu kañum kadi no jokki Alaaji Sellu Dalen Jallo. No anniyii wayri yi'ii moƴƴere e faale ko moƴƴi. Ko woni e Alaaji Sellu Dalen Jallo kon faamiino ɗun kadi. Mi anniyii si Allaahu Laamiiɗo jaɓi mi hirtataako ɓaawo Alaaji Sellu Dalen Jallo kaddi ngurndan an. Si ko min adii ɓe yahude, haray mi yahay hara miɗo wondi e maɓɓe. Si ko kamɓe adii lan yahude, ɓe yahay miɗo wondi e maɓɓe. Haray ko torotoɗen Alla toranoɗen ɓe, ko yo Allaahu on waɗu ɓe président de la République de Guinée. Sikkuɓe ɓen wondema haray ɓe honcinii parti UFDG on, ko haqqilaaji maɓɓe ɗin woni ko ɓe honcini. Haqqilaaji maɓɓe kamɓe sikkuɓe ɓe honcinii parti UFDG on. Wonaa UFDG. Sabandema UFDG ko enen woni UFDG. Ko Sellu Dalen Jallo woni hooreejo UFDG. Ko parti mo anndanɗon hoore mon, ko parti faalaaɓe yo moƴƴere e teddungal e kisal e justice, sécurité, ko yo wonu ka nder leydi men la Guinée Conakry. Ko goonga, Alassane Ouattara gollii moƴƴa. Macky Sall gollii moƴƴa. Kono annde ko Alaaji Sellu Dalen Jallo adinoo waɗde électionji ɗin. Si tawno hara Sellu Dalen Jallo laamino gilandema on tuma ko faalanoɗen yo laamo gilandema 2010, harayno hannde ka fewndiɗen ɗoo, mi wi'ataano harayno Lassana Ouattara ɓuraa Sellu Dalen Jallo gollugol, maa ɗun e Macky Sall ɓurataano Alaaji Sellu Dalen Jallo gollugol. Kono non kamɓe kadi ɓe, Alaaji Sellu Dalen Jallo kañun kadi gollayno Lagine, haa wi'ee Lagine no wi'iraa nii Côte d'Ivoire gollaama, Sénégal gollaama, ko non kañun kadi wi'irteno Lagine gollaama. Hara wonaa gollugol haqqilaaji yimɓe ɓen naada heen e rasisiyaagal e nder leydi ndin. Mamadou Sellu Dalen Jallo si laamike Lagine, Lagine heɓataa nawnaaje ko wi'etee kon anngal pottal. Si Sellu Dalen Jallo laamike Lagine, Lagine heɓataa nawnaaje ko wi'etee kon division des ethnies. Si Cellou Dalein Diallo laamike Lagine, Lagine heɓataa nawnaaje wi'eteeɗe ɗen, il n'y a pas la route, ou bien il n'y a pas électricité, ou bien il n'y a pas de santé. Il y aura la santé parce que il y aura des hôpitaux bien déterminés pour soigner le Guinéen et tous ceux qui sont à côté de la Guinée ou bien qui a le sens de se soigner dans notre pays. Mais avant tout d'abord, je vais saluer à tous les Guinéens et Guinéennes. J'espère que la Guinée va avoir la chance pour prier à Dieu, que Dieu nous donne le victoire pour que Cellou Dalein Diallo, il va être président de la République de Guinée. Parce que c'est un Salvador. C'est un Salvador de notre République. C'est un Salvador de notre pays. C'est un Dieudonné. Mais si Dieu, il nous a donné, on doit profiter pour avoir la sens et la sensibilité pour installer le meilleur candidat de la République de Guinée à son place, pour qu'il va être président de la République de notre pays. Mamadou Cellou Dalein Diallo, si il est devenu président de la République, on le souhaite. La Guinée, il y aura le changement que toute personne, des bonnes personnes, le changement que le bon personne. Je souhaite que la Guinée va avoir la chance pour que le Guinéen vont savoir, parce que c'est la première chance, le Guinéen doit savoir, Cellou Dalein Diallo, c'est un homme Dieudonné. Si Dieu, il nous a donné un homme que tout le monde, tous les bonnes personnes du monde entier, il veut s'asseoir avec lui, il veut discuter avec lui, il veut parler avec lui, il veut échanger avec lui. Ça, c'est une chance pour la Guinée-Conakry. Et je souhaite qu'on va profiter de cette chance. Ici, je vais profiter pour dire à Mamadi Doumbouya, il n'a qu'à tout faire pour libérer tous les prisonniers et rappeler tous ceux qui sont sortis dans notre pays pour qu'ils vont retourner à s'asseoir, parler pour que la Guinée va avoir le changement qu'il doit avoir. J'aimerais que Mamadi Doumbouya, il va profiter cette occasion. Occasion qui ne va pas rater. Occasion de s'asseoir, parler pour que la Guinée va s'en sortir dans cette période qui est là depuis 1958. Depuis 1958, tous les pays voisins et du monde entier, ils sont en train d'avancer, nous on est en train de reculer. Parce que un pays, si il y a le racisme, il y a la division, il y a certaines violences, Dieu, il va tourner les yeux sur ce pays. Et ça, ça va être le malheur. On ne le souhaite pas. Mamadi Doumbouya, il faut avoir la confiance et la conscience pour faire le changement. Le changement, il faut faire le virage, le demi-tour. Là où tu es en train d'aller, ce n'est pas une bonne route. Il y a certains gens qui sont avec toi. Ils sont là, sont avec toi pour profiter leur poche, pour remplir leur ventre. Ce n'est pas pour donner le victoire à la Guinée, ce n'est pas pour sortir la Guinée dans la misère. Plutôt, c'est pour mettre la Guinée dans la misère. Et nous, on ne le souhaite pas. Cellou Dalein Diallo, c'est un homme qu'il faut, il doit être là où il faut. Il faut qu'il va être le président de la République pour qu'il nous donne son plan et on va suivre ce plan pour s'en sortir dans la pauvreté. Le Guinéen et Guinéenne ne doit pas souffrir. Dieu, il nous a donné dans notre Père suffisant, plus que le suffisant. Si c'est pour de bonnes gouvernances, personne de nous, il va pas aller ailleurs pour chercher l'argent. Parce que la Guinée, il en a de l'argent plein. Ce n'est pas maintenant que ça commence pour vendre notre terre, notre uranium, notre bauxite, notre diamant et l'or. Et où sont les bénéfices que la Guinée a eu ? Rien. Rien, rien de tout. Et quand on vend le diamant, l'or, bauxite, uranium, on doit profiter pour avoir les routes, des hôpitaux, des écoles, et tous les Guinéens doivent avoir ce bénéfice. Ce n'est pas pour des individus. Donc là, je vais m'arrêter ici. Je conseille à Mamadi Doumbouya de faire le demi-tour là où il est en train de partir. Ce n'est pas bonne route pour lui. S'il continue cette route, Dieu, c'est Dieu, c'est le bon Dieu qui va lui faire retour. Mais quand bon Dieu, il te fait le demi-tour, tu vas rentrer dans le trou. Et ça, ce n'est pas bon pour ton famille, ce n'est pas bon pour Haute Guinée, ce n'est pas bon pour ton race, ce n'est pas bon pour notre pays. Donc, musidɓe tedduɓe, miɗo toroo en, en fof pet me'en, yen immo daroɗen, dankarannoɗen, annden wonde makko Allaahu on okki en Cellou Dalein Diallo. Allaahu on addanii en oo neɗɗo mo tawata hara aduna on fow no mari haaju e makko. Alaa baafal ngal o honkata e nder aduna on, himo faalaa yahude ɗon, ɓe inna mo non. Alla waɗi hari groupe Club Libéraux Madrid on hino waɗno organisation, ɗon anndi ko kanko El Hadj Cellou Dalein Diallo woni vice-président e on organisation ɗon. On organisation non ko yimɓe laamiiɓe acciti tawata hara ko lamɓe moƴƴuɓe ɓen, président de la République, c'est qu'ils ont laissé d'être, qui n'ont plus président, mais c'est des présidents, le meilleur président, le meilleur premier ministre, le meilleur directeur des banques, le meilleur de la justice, ce sont eux, des grands patrons, ce sont eux qu'ils ont rencontrés là-bas. Ça, c'est le lundi, mardi, mercredi. Jeudi, ils ont rencontré à Madrid avec notre parent, des Guinéens. Il a prié le vendredi à Madrid. Le soir, il est venu avec le fédéral Tafsir Diallo, fédéral de UFDG en Espagne, en même temps coordinateur tous les fédéraux de l'Europe. Tafsir Diallo. Lui, il était parti à Madrid pour rester à côté du président UFDG, futur président de la République de Guinée, Elhadj Cellou Dalein Diallo. Félicitations, monsieur Tafsir. Elhadj Cellou Dalein Diallo, il était avec son fils, Amadou Tidjane, un homme très aimable, un homme qui a de talent. Neɗɗo mo anndanɗon hoore mon, geɗal Jalla Sella on, Ahmad Tijani. Himo weli fii, weli yewtidude, jogaaki mawnintinaare hay eri tuggande meselal. Donc haray ko ɓeydugol weltanagol Allah, heɓugol Cellou Dalein Diallo, heɓa kadi sifa Ahmad Tidiane, tawa hara kadi ko geɗal maɓɓe. Ko en ɓeydi weltanaade Allah. Hiɗon anndi, wano ka suuratu Yuusufu maa e nokkeeli goo no winndi Yuusufu maa Yuunusa. No winndi, no sifaa ton wonndema yimɓe ɓen ko tuma ɓe gayni ɗaatude wo, hara jooni bonɓe ɓen foppu fellitii waawii moƴƴuɓe ɓen. Yehii haa moƴƴuɓe ɓen fellitii wonndema kañum maa ɗum sikki haa takko pellet, kañum hannde kadi waawataa heɓude hay huunde. Ko fewndo ɗon ballal Alla ngal arata. Awa ko ɗon fewndiɗen fewndo ɗoo. Gouvernement trahison on no sikkude wonndema kamɓe fewndo ɗoo ɓe waawii en. Kamɓe e ayɓe men ɓe ne'uɗen, yimɓe ɓe ne'unoɗen, ɓe yiɗuno ɓen ne'uɗen, ɓe wonti ayɓe men, hiɓe wondi ton, hiɓe sikkude wonndema kamɓe ɓe waawii en. Haray, musiɓɓe tedduɓe, ko honɗum woni ko mi innata en? Ko yo en ɓeydu wakkilaade, daroɗen, dankarannoɗen, annde wonndema gaño waawataa neɗɗo moƴƴo. Haray ko wakkiliɗen woo, ko wakkiliɗen hino fanɗi. Miɗo toroo en, miɗo jikka en, miɗo jeeja en. Yen ɓeydu weltoraade Alhaji Cellou Dalein Diallo, ɓeyden weltanaade Alhaji Cellou Dalein Diallo. Miɗo toroo kadi en fof men ko yen juulu toroɗen Allaahu, yo Allaahu lamminan en Cellou Dalein Diallo. Saɓannde ma Cellou Dalein Diallo laamike ka me'en, Lagine Konaakiri, en fof en heɓay nafa e mum. Haray mi weltanike Alhaji Cellou Dalein Diallo seenayee maɓɓe on, ka men woni ɗoo e nder Barcelone, ko ɓe seeni Espagne, ɓe waɗi yewtereeji maɓɓe ɗin Madrid, ɗum woni alkamisa, ɗum ko enen on, enen musiɓɓe Gineyenɓe ɓen, musidal Gineyen on fof woni ko yewtude maɓɓe alkamisa, kañum ma e juma on, ɓe juulidi juma on Madrid, ɓe iwi ton, ɓe ari Barcelone, précisément ka wi'eteeɗo Lerida. E nder Lerida kadi, Tarrega, ka Jallo Mbappa Jaami'u hoɗi ɗon, ɓe seeni kadi haa ɓe hewti ka galle Jallo Mamadou Moutar, Jallo Mbappa Jaami'u. Félicitations, Alhaji Cellou Dalein Diallo. Albarka mo. Albarka mon, on anndinii lan tigi tigi on, hannde kadi alaa ko mi waawi wi'ude si wonaa weltanagol Allaahu on, weltanoo on, weltoroo on, jarna on, ɓeyda on kadi weltoraade. Onon e Aamadu Tijjaan, e kala e mon onon wonɓe lan e ndaarude, sabande ma min Jallo Mamadou Moutar Jallo Fa Jaamiu, mi waawataa wonde neɗɗo kelɗuɗo si wonaa onon kelɗinimmi, onon musiɓɓe am ɓen. Mi waawataa wonde neɗɗo dariiɗo fii yiɗugol leñol mun ngol, si wonaa barki Alla e mon, onon musiɓɓe am ɓen. Mi waawataa wonde neɗɗo kelɗuɗo, yiɗuɗo leydi mun ndin, si wonaa barki Alla e mon, onon musiɓɓe am ɓen. Mi waawataa kadi wonde neɗɗo suusuɗo wowlugol, si wonaa barki Alla e onon musiɓɓe am ɓen. Miɗo watta ɗoo conseil. Mi nanii wi'eteeɗo on Habibu Fatako, wo himo yewti yewtereeji, mi aroya e majji. Kono miɗo toroo Habibu Fatako fii Alla e fii Nulaaɗo. Sabii Alla. Sabii Alla, Habibu Fatako, sabii Alla. Si ɗa woowi ndaarude lan videoji ɗin, maa hiɗa woowi heɗaade lan audioji ɗin, miɗo jikka ma, miɗo jeeja ma. Woni hiɗa woowuno, woni a woowaano. Yaa waɗu doy, aduna daranaaki hay e gooto. Baaben ma jaɓaali yaweede, jaɓaali yawiteede. Yo Alla ɓeydan en jam, o moƴƴinana en. Jallo Mamadou Moutar, Jallo Bako Jaami. Je vous remercie. Albarka.